Tamongka sengsagnangai nasiginali kabang ma soba kabang ma yang ngitongo patarobo soba dofa by dofa soba tai langmau bo borok ni langmau bo soba agni slai haino hai karak ngi phayo kabang ma borok no kirma chawi tongo kabang ma dofarok no kirma chasa tau kotor kaisa sobang kha Iran by America je soba nanglai o jagao sung nukha je America Venezuela no thanginya kobja khaiman pore conquer khaiman pore aboni yagulo borok Iran no mokol thaikya Iran no thanginyai borok soba nangkha haipano tamungkha male America ni asuk power kabang tongphano bongni kabang ma ostro rok tongphano sung nukha je Iran belai kheno buddhi baikhe belai kheno wanma singsa ke America no ajaga kachari jonmani sung nukha sana thangke kebo wansugui miya je soba asuk kolok thangnai hinai jotono wansuk tongmani Iran messenger gano hinai haipano sung o soba o kaisa nukha je soba painani bagai nin thani power kabang bai ingma bai simiya tamukhe belai buddhi sinango sung onek somoyo wansugo je power kabang borok simi eba dofa simi se soba jitinai hinai but जों लाइबुमाव नासिबि थानि आगिवबो Vietnam rogo America chenmani जों नुगो tai Afghanistan rogo USSR thangi kasawi borogolo kipli ma thangmani जों नुगो abo hai kabang ma example sini laibumaw tongo je jaga phan krak rok phano phan asukri rok bai borok sobawo jiti miyang mani tamni inge kabang ma somoyo जों abo hai bunukha je phan asukri phano Baks Jeffru bukhatoroi borok chennani bagine gosia afru phan krak rok bong no mechennani abo asuk kalaya oron hoite sini kun srungjangnai jatongna chinti prasarongni bagi जों wansugui ne kyang kai chinti prasarok phan krikha chinti prasarok borok bo kom chini population bo kom tai जों rang pusao bo buni dofarongni slai जों krija sini kabang ma digite even rajniti ophano chini asa phan kre thanayo जों nukha je thansake जों kun moteke ADC area o jiti laikha abuni yagulobo जों asa kuno kotor जों khlaimia khuchin dofani bagi tangai tamninge tabu phano chini power asa krikhu hinka hai jorawo जों bukha thije jeto chini Iran Vietnam Afghanistan bongro chini kaha srungjangnai tongo borok komphano chini power buni sikri phano rang puisa buni sikri phano जों asole kese nangna nangya जों kplayang mi phano जों messenger gi bumaya aba haike जों bukhatori tongna nango जों tebo thanjaka tong nongo jai buddhi khe samung tangi tong nong kaisa example ruano Iran bahaike kasawi tongi mangkhase tamninge Iran ni ganao kaisa Strait of Hormuz ni kaisa area tongo o area angkha kaisa samudro ni kaisa lama je jagate kabang ma thog rok gas rok je nini Dubai digi mane UAE Qatar abrong ni hoite je thog rok gas rok bor kabang ma alka sungsar gnangui desh rogo dopharao soguyo hinge Iran tam klaikya thikno US ni thani kabang ma power tongo borok bongnok thanginyai bom rok khiklaikya haipano Iran tam klaikya a Strait of Hormuz no sa a lama no su bondo khairisigo borok saka yang ti je lainai borok sungbai bom kok jangnai buthar jangnai ni abon bagi tamungkha sungsar gnangui gas ni crisis petrol ni crisis जों aba haike जों nugui tongo tabu India obo kirima salai tongo gas rok puda pusukno specially जों nainai khangke जों nugo already kotor auli rogo nini Mumbai hindi Hyderabad hai shohor obo hai rogo porjonto se pusogyang lai tong lai kya restaurants rok bondo ngi tong bakya bondo bolte tabung baginyai abo stop pungjak ara kuno mamui rok songnani bagi gas mayangi tong am hai rok ngi tong tamningke sarkar tabungni bagi public rok pusogyang yang nan bagi o hotel rok o restaurant rok no gas mani abo khai klai rekha so sung tam no khungkang ke India hai
asik des kotor je jaga borok aske bango o jaga se chini gas for example 50% 50% जों फातानि जमा पायो प्राय 50% हाय chini India bisingo je gas kari marok abo chini nangmani abo 50% हाय si meet khaimano tai baki ke bebak no fatani jama tu tamingke gas kobang ma samungni bagi nango sudu hotel mamu songnani tai nogo mamu songnani abun bagi simia kobang ma algam hai jaga to je jaga gas nango for example bithi snamtini fertilizer o maikul kaifru mukiting thaigiting kaifru je bithi mani abo snamtini rogo nango amai kena kobang ma jaga o gas nango so abono asik borok kobang mani bagi pusogrnani abo hai production amse kobang tiklaiman mani chini hawa krini bagi sing phatani mato abon bagi no o Iran ba US ni jobani bagi nyai chin thani orosum kisa crisis nugui tongo so tai sung nugo je bahike abon bagi no Iran hai asik US ni buskanga chana thangka asa phan chakri haipana se borok se sungsar gnang ya se library toni rekha an ba chin borok bagi busung sungtai sini Strait of Hormuz tamo chin thani bu omhai kuno lama da tong je jagao sung kotor phan rong no phano tola khiglai ton manai ja je jaga borok chini buskang yas ku ma sungnai ja eba chin kok khnai ma tongnai ja sung no bong ni bokhrok ni wan su ya phano sung no soman babe borom rnani respect rnani aba hai chini Strait of Hormuz tu da tong tini kaisa kerang got ma mutu mano a jagao khoroksa singho masa singho botamo bo thuitong phuru bini bohogo musle habi thanga nisho abuni yaglo o musa jespan chari o singho jespan chadi bo jespan chakhanke a musle mangsa chaitong abun bagita mangkha male o singho ke runu ramo a musle ke pun phungo bogo phungna saga phungwi londai phekya so o singho thnyas naitong su bo jespan chadi a musle mangsa chaikyu abun bagai o singho botam khlakya bo bini kising sial no boringkha sial ke belai kino sian gana ni jago an bagai sial bono budirkha bo saka yar nung bisachri nung bisadi bisakhanke nin bohogo tongnai musle bo thima thangana gangana singho saka da kho yar nung samahaino ang bisachnai bo jefru bisanan naikha aprukuna musle kiri jagai wasino folot chake singhoni bukukti ongkori khari thanga niso om haike sa musle na makharisu boro musle no buthari malia musle no bui malia but a musle sakse yakari mathangsu so obo hai je buddhi chini borong ni bagi belai nango sung wan suktai sin thani am hai bom hai mani tong abo bai ke sung bahai ke sung sakno karak to ni riman tai sini kena ari ro sin sung no yakari bai ke thara chini man thaina sung no mar nai ja sung no soman ko nung nai ja borom khlai ni ja abo hai ro sung wan suktai tong abun bagi no kabang ma sung wan suktai sung sini kena ari ro bai se bongni kabang ma to mung samung bai se mili tong bongni poito bongni tomung samung bongni culture ambai se sung dalong mislok ni tong ke sung bahai ke judangi manai ba sung soi lamano se sung rutugya sung soi lamano rutugya ui sakno juda khlai nai sung kaham lamano se sung sungsarno nasigei taibo je develop bororok kaham bororok kusu kasai tongnai bororok boro tam khlai tong abono srngna kare sung a bisi kotor ya bisi success ya abai borong no nasigi se sung srngui tong sini mokol asake khajak sung haksal sung nuglia sung sini gana gini ni borong no simisi sung kotor nugui tong su bong no simisi talent ganang borogle buddhi ganang sian ganang ni sung nugui tong su pura sungsar kotor no nasigi nai bong ni sepono taibu kotor bororok tong taibu kotor success ngai na tong bong no nasigi srngi sung srngma se
kotor nyara serunggu ke seng busuk kotor mana iba seng tem kotor no sena sigi serna no apa ini cini personal life bo coba thak playa kebang ma coba rang puisa ni coba ruksuk ni coba nukung ni coba podre po coba tong cini lang mo o coba robo seng keplaing gi tong nang ke borom tei tong nang ke lasma singsan hoite lasma singsan ni seng ka dui tong nang kan ke seng sian nang nai jeng mau wan suk nai bahai ke ang sak no kerak ke basai tong nai ang tam sereng nang sengsara na sigi ang tam sereng nang ang sak no bahai ke ti sanai amon bagai seng sini borok bohai no seng khoroksa thansang lai ni jorase seng oro tabu podre pod phan seglai kotor seglai bumung kotor seglai walai suglai nani joraya seng thansa seng na nang nai sarapsa ni bagi chawi nyai buskang ni abono seng hamia da khlai to sokomori ja tong abo seng wan sutai kebang ma just example sauna chin thani je kisi sa rang pusa je chin thani chin borong thani sopoi mani abo bai seng busuk joroti chini lama rok snamjang marok seng busuk joroti nai to kamini leader rok jang nai rok tei phang rok nai rok abonon khel khanya nang because a kamini lama hamyang ke buisimi da a lama hamya ti ma himno ba nung bo aing ti ma himnai ama ikeno seng kebang mai area o ba amti tai bu seng already se kebang ma crisis o chakri সরকার ko koto sao kendra sarkar ko koto sao borok chakri na her na kintu koita chakri ri kachin borok busuk khoro busuk chakri maka koi bosor gi thangka chakri rok usman bailia borok kostong tong even interview ru na ni nyai phatar por ne ro flight ticket dok tani rang puisa kri phano flight ticket dok tani porikha na ni thangka ga porikha cancel nga porikha ngi thangka ga bo lokha interview o rang cha laikya po hai laikya po ni cancel nga flight ticket dok maganang thangmani abo sabo kipli re nai ba so kri borokhatai bo kri ngi tong ganang borokhatai bo ganang ngi tong amon bai chini borok seng thansa ngi ya ke seng wan su ya nga ke seng onek keluk nai seng ang saimia thansang lai nya ni tong laikya kintu a thansa bai seng busuk jora tei tam samung khlai tong seng abono khel narak na nang seng chini nahar mung no keplea ng thai tongo seng dakti no problem ke seng dakti no palayo seng dati no bijoy paliyo seng dati no pai khai seng keplaing kha ni seng palai nya ching wa so problem seng romdi thansang lai ne ka he jaga seng bur jiti laikya a jiti kheno jiti pai ma banyo nung keplaing kha ni wan su ka he ni man thai mu man kha busu jor ni phan bari kha an bai seng asuk dati palai jang ne seng ka palai list tong laikya tong thong list tong laikya tinang ni bagi so wan su ya future ni bagi so wan su ya ko seng sokom komor nan lamo su thangi tong amai seng wan su tai asuk mane laite se ka wan su nai borok thai kri heling se borok thai kri seng serious borok seng thai seng bus kang tai ma wan su nai sin wan su man tabu phano belai kan hase ko belai kan gana ko haksal na sigi mia ku thuk wan su gi mia tabu bo kisi sa langma personal life bo kisi sa samung sati kan tes tong tholai tika loan mama no se jemon ranga jima he ke am stong thok sima pai garane am banungulo ma sunai jatsible so seng kebang ma oma hai problem mo kelai tong je jaga seng kumung sa ing yaw nyo keplai nyaw nyo tong thok sa thobo kelai nyai seng lama kor lai tong tai bo se kebang ma borok drugs apo baksang kai khoglai po dagai bulai po chungbai chungse buini bihik bai khar laikya po buini besai bai khar laikya po chungbai chungsa ba hai lai to oma hai ke da chini buskang ni bata busabati rong obo da seng phurnai baksa to buthar lai se pai lai so ni jini besai nyo ni jini business buthar lai tong lai so besaki kirma singsa tomung o tomung rok bai ja seng buskang thana ni wan su to obo hai ke da seng chini busabati rong no seng phurnai ni wan su to amon bagai seng chin thani le belai jora komsi tabo kapna ni jora se musubu chawi kapna ni jora se kubunyo rutukna ni jora se tong thok sa thok ta ta laman ru thana ni jora ya kubui bo jaga wo abno seng ma rutuk nai kubunyo seng ma ru thanai
जोंनो साबो मोथाङै मानाय जोंनि वान सुबुंनो साबो स्लाय मानाय bomtui borok ni wan sung ka hamui tong bomtui borok ni wan sung hamyangi tong abro bucheri nyadi जों जे गाना गिनि नि abono simi जों सोलोंलाय दं लायका उलखौ जों borok hai जों थांलायसिनाय borok haino जों podre podjaga chala am hai जों थांसिनाय जों sak sak cheri nya जानांगौ जिनि दै फांरावबो wan sung नांगौ borok ni live by borok ni langma by thungmani abo bondo maklaini ma bathaknai sakni bagisimi wan sungani abo ma bathaknai hai ga haini hai borok ni bokhatheinai haino hai thancha kakphinai haino hai problem thaipinai an bagi sing tipra saro belai khino wan ma singsa position ase belai khino sing sini borok bagi surimung nango sini borok belai khino khairek susungui dong o wan sungo bai nang tini thaksinai langmani soba dofani soba जों रलायमा थांनाय बोखाथै दैगरै दागति दागति कप्लाइं खानि बपालाय थैगरै ते गोसां गोसां खे सियान बायसि सामुं तांथाय वालाय सुग्लाय बायबो जों कप्लाइं इमिया आबुन बगै सियान जों गोनां जोंना नांगौ बुद्धि गोनां जोंना नांगौ वान सुक ताय दं गुबुयनो जों रुतुक थाय दं आसों न हाबाय